Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa. Ũmũnthĩ nĩ matukũ 13, mweinĩ wa 9, mwakanĩ wa 2024. Nĩ myaka 2 kuma Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua maĩthw'a kĩthitũ na kwoselela ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Yo nthĩnĩ wa myaka ĩĩ ĩlĩ mekĩte ata? Nĩ mawatho meva ala meanĩisye kwa Akenya? Nĩva mekĩte nesa, nĩva mekĩte naĩ nthĩnĩ wa myaka ĩsu ĩlĩ? Nĩtwenda kwĩw'a mawoni maku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Na ĩndĩ tũkũmbanĩsye livoti yĩ mwanya kũkonia ũthũkũmi woo nthĩnĩ wa myaka ĩsu ĩlĩ. We wĩna mawoni meva? Eka twambe kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amanyĩw'a thanthatũ kũtiwa nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ lelũnĩ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui. Mbunge ya Kitui kũneenanĩsya ũvungũlu wa mũuo mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na Tana River. Seneta wa Kitui Enock Kĩyo Wambua kũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kũema kwĩanĩĩsya mawatho make kwa mwene nthĩ. Na ũmũnthĩ nĩ myaka 2 kuma Mũsumbĩ William Ruto alika kĩvĩlanĩ. Yo nĩ kyaũ wĩkĩte nthĩnĩ wa myaka ĩsu ĩlĩ mawathonĩ make kwa mwene nthĩ? Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na nothokya tũtambany'e nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũnengelele mawoni maku kwa 23915, tĩmakunĩkĩle o tũendeeete. Tũyambĩĩa na maũvoo ma kyeva nĩ kana amanyĩw'a thanthatũ nĩmatiiwe nĩ thayũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ĩtina wa kũkitĩkĩwa nĩ mbanga ya lelũ kĩsionĩ kya Kyoani kũya Ĩkũtha lelũnĩ wa kuma Kibwezi kũthi Mũtomo kauntinĩ ya Kitui kavindanĩ kala mĩendete sukulu. Katĩ wa amanyĩw'a aa thanthatũ, atatũ nĩ eĩtu ma sukulu wa sekondalĩ wa Kyoani, vala asu angĩ atatũ nĩ ma sukulu wa mũsingi wa Kyoani, vala makongiwe nĩ ngalĩ mũthemba wa Probox. Vala aineena seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩyo Wambua ĩtina wa kũtambũka kĩsionĩ kya mbanga wenda mũvea wa kũsũvĩa malelũ manene wa KeNHA kwĩkĩa mawonany'o ma malelũnĩ vamwe na kũtangaasa lelũ ũũ wa Kitui kũthi Kibwezi ta mũisyo mũnene wa mbanga. Onesimus Kyalo na maũvoo aa. Amanyĩw'a thanthatũ, atatũ me vo ma sukulu wa mũsingi wa Kyoani na angĩ atatũ ma sukulu wa sekondalĩ wa Kyoani nĩmatiiwe nĩ thayũ vau kwa vau kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, ĩtina wa kũkongwa nĩ ngalĩ ĩmwe mũthemba wa Probox Toyota kĩsionĩ kya Wĩĩtu Kyoani, Kitui kya ĩtheo lelũnĩ mũnene wa kuma Kitui kũthi Kibwezi. Ngalĩ ĩsu na ĩla yumĩte ngalĩko ya Kibwezi yelekele ngalĩko ya Kitui ĩkongie syana isu na ila syĩsĩlĩte ũtee wa lelũ syendete sukulu na yatoloka ĩndĩ yesa kũkwatwa vamwe na ndeleva wayo. Kwĩanana na mũnene wa maovisa ma lelũnĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, Agnes Magiri, nĩ kana ngalĩ ĩsu ĩsembete mũno vala ĩtie nzĩa na kwĩsĩla vala amanyĩw'a asu mesĩlĩte na kũmoaa onthe vau kwa vau. He left his proper traffic lane, of which he had kept that lane. You can see the road, it's well maintained and marked, and left his proper traffic lane and veered off to the pedestrian walk, whereby he hit six juvenile and also other children that amounts to six at different intervals. of about from the edge of the road to where they were knocked at about 7 meters away on the road reserve. All the children feared dead on the spot. Magiri ĩiweta vena vata wa ene nthĩ manengwe movundĩsyo ĩũlũ wa ũtũmĩi wa malelũ no kana kwĩsiana na syĩko ta ithi. Andũ ma mũsyĩ ũmwe na ũla ũkwatie ũkũno wa kũawa kwa syana itatũ nthĩnĩ wa mbanga ĩsu nĩmeenda matetheew'e no kana makwate aki ya syana syoo. Vaya mbee ve kana ka secondary kakue ka tũla twĩlĩtu twĩ tũtatũ twakw'a twa secondary. Nĩko kona twakũnwa na kasyoka na ĩtina, koka kasemba kathi mũsyĩ kwa sister wakwa amwĩa, "Peter, vaa ve syana syavalũkangw'e vaa nĩ ngalĩ." Amũkũlya, "Nĩ syaku?" Amwĩa, "Peter, ũthi ũkone." Kwĩ nĩwe wooka. Na kala kelĩtu moka masembete. Na moka mavika yu nĩwe wathi ethĩa mwina, nĩwe evalũkĩte vaa mwisho ekĩte uniform, nĩwe evalũkĩte lelũnĩ. Athi akwata ũkĩlya athukathukania, athukathukania, inyake nĩwe amwĩa kana nake nũkwie. Na yu, wei kana kũkũ, yu ethĩa nĩkatiwa. No kũkatiwa. Ena sisters ingĩ, ena sya ona etu angĩ. Lakini ii sya mwisho nĩsyamwetee thĩna mũno. Ngai atũtethetye, serikali yitũ ya county government, na ĩla ĩngĩ makakwatana matũtetheesya ũndũ ũsu. Syana itatũ at the same time sikwĩte nĩ kĩndũ nĩ ũlĩtu mũnene mũno vyũ. Matũtw'ĩka wĩthĩwa meka nesa. Seneta wa kaunti ya Kitui Nũkũki Wambua na ũla watambũka kĩsionĩ kya Mbanga na kũtembelea mĩsyĩ ĩla ĩkwatie ũkũno no kana kũnengane pole, nĩwenda mũvea wa malelũ manene kena kwĩkĩa maonany'o ma malelũnĩ kana signboards kũsiĩĩa syĩko ta ithi. Nĩndĩ twĩkĩwe lami valavala ũũ, na matumizi ma valavala, ti andũ monthe matonya kũmanya ũndũ ũla valavala waĩle kũtũmĩka. We need proper public awareness ya valavala. Nĩtũ need sensitization ya even the motorists using this road. Nũndũ ũkweli nĩ kana for the last 1 year, 2 years, section ya valavala twĩthĩe tũkwasya andũ mengĩ mũno, andũ kũkongwa ũtukũ, ngalĩ sikanya andũ makongiwe nao. So makwenda vethĩwe na proper sensitization. Na ĩngĩ ene mũvea ũsu ũtangaase lelũ ũũ wa Kitui Kibwezi ta mũisyo mũnene wa mbanga kumana na mbanga ila ikũsĩĩtwe kuma lelũ ũsu weekĩwa lami. Valavala ũũ kuma Makele kũthi nginya Athi wĩna black spots around 11. Those black spots needs to be marked. Kwĩthĩa andũ ũlotele valavala, ũlotele ngalĩ, avika valavalanĩ vave na black spot, nĩwĩsĩ vaa an accident can occur anytime, any the speed. Ndeleva wa ngalĩ ĩsu na ĩla yĩkie mbanga nĩ mwalimũ sukulunĩ ũmwe kũya Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni na avingĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtomo vamwe na ngalĩ ĩsu vala nayo mĩĩ ya atũtia yeekwa ũthĩnzi na kuo nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Mũtomo. Tĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kĩtui kya Ĩtheo va kaũntĩnĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ nĩ kĩko kya kũmakya tũinengane ũkiakisyo wĩ mwanya kwa mĩsyĩ ĩla ĩtiiwe nĩ syana isu thanthatũ. Tũisonga na mbee nĩ kana mbunge ya kaũntĩ ya Kitui kwĩ ũmũnthĩ nĩyeethĩwa na kĩkalo kĩ mwanya vala yavĩtũkĩthya mũtalatala ũkonetye ũsesei kaũntĩnĩ ya Kitui na mũno isionĩ sya mũvakanĩ wa Kitui na kaũntĩ mũtũi ya Tana River. Mũtalatala ũũ wathakw'a mbungenĩ nĩ mũtongoi wa ala aingĩ na MCA wa Mĩambanĩ Alex Mũtambo Nganga, na vala wakwatwa mbau nĩ amemba aingĩ ma mbunge ĩĩ mayenda ũsesei ũthingĩlĩlwe isionĩ ila syĩkũmbĩlĩtwe nĩ ithokoo kumanwa na aĩthi ma ngamĩle kuma kaũntĩ ya Tana River na ĩla ya Garissa ta Endau, Malalani, Mutha, Nguni, Ngomeni, Syaikuru na Kanzikũ. Octobius Mbithi nũkũelesya. Mbunge ya kaũntĩ ya Kitui nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya kĩla kyatwaĩw'a myakonĩ ya mbunge ĩsu kwĩanana na ũtangaso ũla wĩtumbĩthĩtw'e ĩkanzetinĩ ya silikalĩ namba 11601 kwĩ Wakana wa kyumwa kĩĩ, nĩyavĩtũkĩthya mũtalatala wĩ vata mũno wa kũmantha nzĩa sya kũlinda mavũthi ma ũvungũlu wa mũuo kaũntĩnĩ ya Kitui, na mũno isionĩ ila ivakanĩte na kaũntĩ ya Garissa na kaũntĩnĩ ya Tana River. The National Police Service should effectively ensure that security is adequately heightened along the affected areas. Nĩ mũtalatala ũla wĩthakĩtw'e mbungenĩ ĩsu nĩ mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya Kitui, Alex Mũtambo Nganga, akwetwe mbau nĩ mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu, Harrison Maluki Mawĩa, nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kĩtongoew'e nĩ spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya. The presence of these armed pastoralists in the affected areas has led to loss of life, disruption of learning where school children fail to attend classes for fear of attacks and loss of property. Nganga nĩwoonany'a kũema kwĩanĩwa nĩ matĩsya ala methĩĩtwe mayumw'a nĩ aĩthi ma ngamĩle me na mĩio ya kaũ maumĩte kaũndinĩ ya Tana River na kaũndi ya Garissa, na kũthamĩĩa isionĩ sya kaũndi ya Kitui ila ivakanĩte na kaũndi ĩsu ta waadinĩ ya Endau, Malalanĩ, Ngunĩ, Mutha, ward ya Ngomeni, Sheikuru na ward ya Kanzikũ maimantha ũĩthyo wa indo na kĩw'ũ. The current state of affairs, if left unresolved, could be catalyst for clashes or conflict between the affected people or communities as they seek to protect their lives, livelihoods and their properties. Nĩ mũtalatala ũla kwa ũnene wakwatwa mbau nĩ amemba ma mbunge ya kaũndi ya Kitui kĩkalonĩ kĩĩ kĩtongoew'e nĩ Spika Katisya, aiweta mayĩsa kwĩtĩkĩla o na vanini ene nthĩ ma kaũndi ya Kitui mekale ta oki kaũndinĩ ĩsu. It has come a time whereby you can live as a foreigner in your own house. When we speak about the camel herders and the bandits, we don't apologize. Even if it means that we die in the line of duty, so be it. When Kambas try to question, Mr. Speaker, they are killed using guns, Mr. Speaker. And the government of the day is mum and quiet about it, Mr. Speaker. Sisi hatupakani na Wasomali. Sisi tunapakana na Tana River na ni Waborana. Kwa hivyo mtu akinunua ng'ombe yake anajua anafaa aipeleke wapi kama hana kichaka cha kulisha. Even the residents in Tana River are crying, are saying these people are coming here, killing our own camels in Tana River, and they are fleeing away. We need a statement to tell us where is our security. Kwa wasya ũmwe, mbunge ĩsu nĩyeetĩkĩlana kana no nginya kya mbee nzama ya kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũũko silikalĩnĩ nene yĩkĩe kĩkalo, na nzama ya maũndũ ma kũkitĩa haki ya mwene nthĩ, na iyũka na livoti ya ũndũ wa kũthĩnĩkĩa mathĩna asu. The Committee on Administration and Coordination of County Affairs, jointly with Justice and Legal Affairs, should inquire into the matter of insecurity with a view of coming up with a detailed report on the number of deaths occasioned, status of the proposed police post, and the living conditions of the people in the affected areas, amongst others, and table a report for consideration by the County Assembly of Kitui within 21 sitting days upon approval of this motion. Silikalĩ nene yĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya kaũndi ya Kitui nayo yĩĩkĩĩthya isese syonthe sya volisi mũvakanĩ wa kaũndi ya Kitui na Tana River nĩsyathũkũma ũndũ vaĩlĩte kũsesea mwene nthĩ. Mũvea wa volisi naw'o ũikũlw'a ũĩkĩĩthye mũuo nĩwakwatĩkana isionĩ sya mũvakanĩ wa kaũndi ya Kitui kĩkatiba kwa kũvena aĩthi asu ma ngamĩle mĩio ĩla menayo ya kaũ na kũmekĩa mbĩnĩ aĩthi ala meũthĩny'a ene nthĩ ma Kitui. Disarmament of armed pastoralists. Two, arrest of any pastoralist who encroach on people's land with a view of grazing camels and other livestock without their consent. The County Security Committee in the two aforementioned counties should be held responsible for any further losses of lives occasioned by the ensuing conflicts. The national government, in conjunction with the county governments, should review the boundary cut line which demarcates Tana River and Kitui counties with a view of creating a buffer security zone to settle the historical boundary dispute. Na nũndũ ndeto yongelwa ĩngĩ ĩtw'ĩkaa ngewa, vate nzika mbunge ya kaũndi ya Kitui nĩyenda amemba mayo makonw'e syĩkalonĩ sya nzama ya ũsesei kaũndinĩ ya Kitui kũkonya vata ũsu wa kũsiĩĩa ũvungũlu wa mũuo, nzama ĩla ĩtongoew'e nĩ County Commissioner wa Kitui. Whenever the executive arm of the county government is engaged by the national government in matters of insecurity and other related matters, should always ensure that the county assembly is involved. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo nĩtawa Octobius Mbithi. Nĩ mũvea Octobius Mbithi nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ kĩkalo kyu kĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩĩo Wambua nĩwamũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla waweta ta wathie ene nthĩ ma kaunti ya Kitui mawatho ma ũvũngũ kavindanĩ kala wekũnĩa maleve ta kwĩanĩsya kũtalanw'a kwa kaunti ĩĩ na kũtw'ĩka kaunti ilĩ, ĩla ya Mwingi na ya Kitui, vala ũkũweta yu ta myaka ĩlĩ kuma alika ovisinĩ na ndaneeneaa kĩĩ. Aineena kĩsionĩ kya Kĩsovo wodinĩ ya Mĩgwanĩ Mwingi West, vala wavingũa ĩseso ya ũiiti wa matukũ elĩ ũte ndĩvi ũla ũtongoew'e nĩ ĩkundi ya Kĩĩo Wambua Foundation. Nĩwaweta kaunti ĩĩ ta nene mũno na vala ene nthĩ mekwenda kũkwata ũthũkũmi ũkuvĩnĩ. Lina Mũsangi nũkũelesya. Seneta ũũ wa kaunti ya Kitui nũkũweta kana kũsukumĩa kũkwata kaunti ya Mwingi ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata ũthũkũmi ũkuvĩnĩ, na vala ũkũweta kaunti ĩĩ ta nene mũno na ene nthĩ maikwata ũthũkũmi ũndũ vaĩle. Ĩngĩ nũndũ wa mathĩna yu amwe ta aa. Yu ĩtha nauma Mũtomoi, na nũnyie seneta ĩ. Nĩ vaa Kĩsovo ĩ, nũnyie seneta ĩ. Na neteletwe Ũkasĩ, nũnyie seneta ĩ. Kweli wĩa ũsu mwingĩ mũno. So, nĩyo kĩtumi nasya twenda tũtilany'e kaunti yitũ ya Kitui, twĩthĩwe na kaunti ilĩ, twĩ na kaunti ya Kitui na kaunti ya Mwingi. Nĩ kenda andũ ma Mwingi wĩthĩe ũtongoi nĩwamathengeea pia namo. Nũndũ yu atwĩka siwo ũkenda kũtetheesya ovisinĩ wa county commissioner. Na wenie nginya va? Kitui. Na wona kaunti itũ atilanw'a, tũketha twavikĩwa nĩ mothũkũmi kwa vakuvĩ. Ĩngĩ nĩwamũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla waweta ta wathie ene nthĩ ma kaunti ĩĩ kana atw'ĩka mũsumbĩ akaĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata kaunti ya Mwingi, na vala nĩ myaka ĩlĩ yu kuma alika kĩvĩlanĩ. Unajua hii siasa ya uongo pia nao ni siasa mbaya. Mimi nilikuwa nafuatilia sana kwa ukaribu siasa zetu kama Azimio na siasa za UDA wakati ule alikuwa makamu wa rais, Deputy President William Ruto. Na ashaikuja hapa Mwingi na hata Tseikuru huko. Na akaongea yeye mwenyewe kwa sauti yake. Akasema akiingia katika uongozi wa nchi ya Kenya, kitu ya kwanza kufanyia watu wa Kitui ni kuwapatia kaunti ya Mwingi. Tangu Ruto akuwe president more than 2 years ago, sijamsikia siku hata moja akitaja maneno ya kaunti ya Mwingi. Sasa mimi nataka nimuulize President Ruto, zile ahadi ambazo alitolea watu wa Mwingi ya kwamba atawapatia kaunti, hizo ahadi zilienda wapi? Amefikisha wapi? O ta ũu nĩwatũla mũtĩ ĩseso ya kũĩthya kĩthitũ kwa amemba ma bodi ya munisivaa ya Mwingi, ĩla ĩtwaĩĩswe kwĩsũa mũsyĩnĩ wa Kitui, aweta nĩ ĩseso yaĩle kwĩthwa ĩtwaĩĩswe mũsyĩnĩ wa Mwingi. Mwingi, yapishwa Mwingi. Yu, nyie ndiũkwendaa kwasya, nũndũ tũendeea kwĩyũmbany'a kũmantha kaunti ya Mwingi. Na asu nĩ maũndũ me mbee witũ. Makenda kwĩkwa na andũ angĩ, teka ithyĩ, kitũ nĩ kwĩsũa na kũsukuma. Maũndũ ala tũtonya kwĩka nĩ kenda andũ ma Mwingi makwata faida, ta asu ma kũinaugurate board ya municipality ya Mwingi. Mayĩkĩwa vaa Mwingi, si ndio? Andũ makona syĩndũ syoo sikĩkĩwa kwoo. Ĩsu nĩyo meaning ya devolution, kana kũtheesya mawĩyathi vakuvĩ na andũ. Na andũ ma Mwingi makona pia board yoo ĩkũinaugurĩtwe kwoo makew'a mũyo. Kũtiga sio andũ maitũ. Ngũripota vilingi wa maũvoo kuma Kĩsovo wodinĩ ya Mĩw'anĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Amwe ma mũika ala maumiw'e yelanĩ ya Jela Baridi kwa mavĩtyo manini nĩ ikundi ya Mombasa Women Empowerment mwainĩ mũvĩtu, yu nĩmatetheka na kũĩvĩwa mavalũa ma ũthũkũmi maũndũnĩ ma ũkui vamwe na uniform nĩ kana mavikĩĩe kwĩthĩwa na syĩndũ ila syĩtĩkĩlĩtw'e kũtwaĩĩsya ũthũkũmi mũveanĩ wa ũkui. Aineena ĩtina wa ĩseso yĩĩ, mwene kĩvĩla wa ikundi yĩĩ, Amina Abdalla, nĩwaweta kana mũvango ũũ ũvanĩĩte kũmatetheesya ala matetonya kwa kũmaĩvĩa vainĩ na kũmaumya yela aa makwatĩtwe na mavĩtyo manini, o tondũ mwandĩki witũ Angelina Mose ũkũelesya. Na ũla nĩ mwene kĩvĩla ĩkundi ya Mombasa Empowerment nũkũweta kana ĩtina wa kũmaumya yelanĩ kwa mavĩtyo manini, nĩwamathie kũmathĩnĩkĩa mathĩna moo kwa kũmamanthĩa license na mavalũa ala maĩlĩte, vala ũmũnthĩ aa na ala nĩ makondakta mavikĩe kũkwata uniform na mavalũa ala maĩlĩte. Hawa walikuwa wanahitaji uniform na PSV, wengine walikuwa wanahitaji vitambulisho na vitu, stakabadhi zingine za kazi kama ma driving license. Kila kijana tumesema lazima tutamsaidia ili lile kosa lililomfanya ashikwe lisirudiwe tena. Unajua, huwezi kumtoa mtu jela kisha umwambie nenda zako. Hujamsaidia bado, kwa sababu hujampatia ile amana ambayo ilimfanya yeye akashikwa, akaweza kufungwa. Na hawa vijana wanapata pesa kidogo sana kwa siku, na mkumbuke kwamba wana bibi na watoto. Mapato ni machache sana, wanaweza kukosa stakabadhi ambazo ni muhimu za kazi. Nĩwaweta kana nũkũendeea na mũvango ũũ kwa kũtembelea mayela kĩvathũkany'o na kũmaumya ala makwatĩtwe mavĩtyo manini nĩ kana mavikĩe kũendeea kũtwaĩsya ũthũkũmi woo na kũtethya endwa moo. Tumeamua kama organization kuwatoa. Tukishawatoa, tunawapatia stakabadhi, tunawapa uniform ili hilo kosa lisiregewe. Kwa hivyo mimi nawaomba, na huu mwezi pia tutatoa wengine. Kila mwezi tumesema tutatoa vijana 20 ama zaidi, na kuhakikisha kwamba tunawapa vibali waweze kurudi makazini. Ali Batesi, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa aũngamĩi ma ngwatanĩo ya ene matatũ ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ, nĩwamakũlya amũika aa kũatĩĩa mĩao ya lelũnĩ nĩ kana mavikĩe kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Wasia wangu kwa watoto, muwe na nidhamu katika kazi, na inshallah mimi nitawatafutia kazi. Muwe na uaminifu katika biashara zenu mtakazofanya, na yaliyopita yamepita, msiyaregelee tena. Mwanze maisha mapya, eh? Mwanze maisha mapya inshallah, na Mungu atawafanyia baraka katika biashara zenu na riziki zenu inshallah, eh? Hivi sasa hawa ni makondakta. Hivi vibali waweza kutembea nazo coast mzima. Aweza kutumia hapa mpaka Lungalunga, hapa mpaka Taveta, hapa mpaka Lamu. Kwa hivi vibali waliopewa havina shida, viko halali kabisa na vimeandikwa pale. Hakuna askari ambaye atamsumbua kabisa. Vimeandikwa juu yake, kila route aweza akafanya huyo. Na mimi wasia wangu kwa vijana ni kwamba kibali hichi ambacho umeshapata, enda fanya kazi kwa bidii. Na uniform tumewapa moja moja, lazima uwe na mbili, ili wewe mwenyewe uwe msafi katika afya yako. Kwa hivyo, hakikisha kwamba una save kidogo kidogo sasa, hata kama ni mtumba, hizi nguo unaweza kupata kwenye mtumba kwa bei nafuu zaidi. Save kitu kidogo, uhakikishe kwamba unaweza kupata uniform ya pili, na kumbuka ita expire, lazima mtakuja murenew. Kwa hivyo kurenew pia muje mujisaidie ili hilo kosa lisiweze kutendeka tena. O na wĩ o vo, ala matetheka nĩmakathie vanene mũvango ũũ na kũathana kana nĩmakũvikĩa kũatĩĩa mĩao ya lelũnĩ. Na furaha sana kwa wanaheshimiwa hawa ambao wametusaidia sana. Huko tumeshikwa, tukapelekwa maeneo ya jela baridi hapa Majengo kwa makosa ya vibali ya uniform, tukafungwa, kukatikana faini 10,000. Na Mheshimiwa Amina tuko mbele yake hapa kutusaidia, kututolea vibali, kututolea uniform. Tunashukuru sana, ili tuendelee kujenga taifa la Kenya. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angelina Musee, na ĩndĩ nĩ ũtethyo mũseo kwa amũika ala maminĩte ũlekw'a kuma yela na kũmekĩa vinya nĩ kana makwate nzĩa sya kwĩmanthĩa. Ndĩkunĩkĩla ũtũmani ũmwe, nĩona mũndũ ũkwasya silikalĩ vai kĩndũ yĩkĩte ateo kwosa koti kwĩsĩla Hustler Fund, easya etawa Bernard Mwenze e ngalĩko sya Mbooni. We nĩ kyaũ ũkwona silikalĩ yĩkĩte myaka ĩlĩ ĩsu yamina kũthela ũmũnthĩ? New'o myaka ĩlĩ kuma President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua maĩthw'a kĩthitũ kya wĩa kwosa ovisi. Twamba kũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ũkathi vaasa. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya ũsola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanĩkanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩ ũu, mwalimũ endee nĩw'o namũeka ngwambĩĩa ũmũsola. Embosa, emboa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya na tũilika maũvoonĩ makonetye ũkunĩkĩla ũthũkũmi wa Mũsumbĩ William Ruto wa myaka 2 mũthenyanĩ ta wa ũmũnthĩ. Myaka 2 mĩvĩtu, nĩw'o Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua maĩthiwe kĩthitũ kya wĩa na vala mũvango wa nyũmba sya ndĩvi nini kana affordable housing syaĩ nthĩnĩ wa manifesto ya silikalĩ ya Kenya Kwanza, na vala yathanie kwaka nyũmba 250,000 kĩla mwaka nĩ kana kũmatetheesya ene nthĩ ma ũkwati mũnini kwĩkwatĩa nyũmba. Walany'o ũũ nĩwĩsĩlĩte ithiminĩ kĩvathũkany'o sya mawoni ma ene nthĩ vamwe na mũvea wa koti na kũtũlwa mũtĩ nĩ aingĩ, vala nthĩnĩ wa livoti mwanya mũandĩki witũ kuma Yatta Ben Mũsaũ ũkũthiana walany'o ũũ wa nyũmba vala ũvikĩte isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Kwĩ matukũ 13 mwei wa 9 mwaka wa 2022, nĩw'o Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua maĩe kĩthitũ kya wĩa. Na nthĩnĩ wa manifesto yoo, maĩ na mũvango wa kũĩkĩĩthya waki wa nyũmba sya ndĩvi nini kana affordable housing nzikaĩonĩ sya kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ ma ũkwati mũnini, mũlati ũla weekwatĩaw'a kũnenga Akenya aingĩ mawĩa. Na vala mũsumbĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake eethĩawa aithuthya Akenya kũkwata mbau mũvango ũyũ, kũu akyathana kwĩtũma kwake kwona mũvango ũyũ nĩweanĩa. Watu wengi wananisumbua, wananiambia, "Wewe uko na haja gani? Hii manyumba unatusumbua naye, nani alikuambia tunataka nyumba?" Ndio wananiuliza hata na hao wabunge wengine. Sikizeni. Tuko na sababu ya kujenga manyumba Kenya. Ile mjengo, ile program yetu ya housing, kiini yake kubwa sio nyumba, kiini yake kubwa ni ajira. That's what we are looking for. Kwani mnafikiri nyinyi mtatoa wapi kazi ya kupatia hawa vijana wengi hawa? Si lazima kuwe na mpango? So, ajenda ya kwanza ni ajira. Kupitia hii manyumba 200,000 kila mwaka, mimi natarajia kutengeneza kazi milioni 1 Kenya. Na rais alieleza lengo lake ni mara mbili. One, watu wapate nyumba nzuri za kukaa, lakini sana sana zikijengwa, vijana wetu na wamama wapate ajira. Lakini nĩ kana kwĩanĩsya ndoto ĩno, Mũsumbĩ na nzama yake yaĩ nginya moke na nzĩa sya kũmantha mbesa sya kũkwatĩlĩla mũlati ũyũ, na vala wookie na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2023, na vala waĩ na wendekethyo wa kũtila athũkũmi onthe ma silikalĩ kĩlungu kya 1.5 ĩũlũ wa ĩana, koti wa nyũmba nthĩnĩ wa mĩsaala yoo, mũtalatala ũla wakwatie ũpinzani mũnene kuma kwĩ ene nthĩ nthĩnĩ wa mawoni moo, na ĩtina wesa ũtw'ĩka mwĩao. And on the Affordable Housing Levy Bill 2023, if you can recall, ladies and gentlemen and members of the press, the Affordable Housing Levy Bill 2023 was introduced to the House after the courts twice declared the housing levy, which is meant to finance the affordable housing program, unfair, discriminatory, and unconstitutional. Sa, na hii mambo ya imeenda kotini ndio inatusumbua akili sana. Hawa watu tutawapeleka wapi kama koti inaweza simamisha hiyo housing levy? It will give a chance to a boda boda guy and every hustler in Kenya who today lives in a shack that has no water, that has no electricity, that has no access, that has no sanitation. It's going to dignify their lives. Nĩvethĩiwe na wĩw'ano kana MOU katĩkatĩ wa silikalĩ sya kaunti na silikalĩ ĩla nene nĩ kana kũĩkĩĩthya mũvango ũyũ nĩweanĩa, na vala kaunti syaĩ na wĩa wa kũnengana itheka nĩ kwondũ wa waki wa nyũmba ithi. Na ndio sababu hiyo hapa mahali tumekuja leo, hii site mnaona hapa, tuko na site kama hii 50 Kenya nikizungumza na nyinyi. Kuna vijana 130,000 wanafanya kazi vile hawa wa hapa wataanza kufanya kazi. Na Tuesday, mimi nataka niwaambie hawa wabunge wapitishe hiyo sheria haraka haraka, kwa sababu tuko na vijana mamilioni wanataka kwenda kazini. Kuma ĩvinda yu, mũlati ũyũ wa nyũmba sya ndĩvi nini nũminĩte na kwambĩĩa isionĩ kĩvathũkany'o syĩvo mũsyĩnĩ wa Ilovi, isionĩ ta Kibera, Mukuru, Ngara, Starehe, katĩkatĩ wa isio ingĩ kauntinĩ ya Kisumu, Homa Bay, Embu, mũsyĩnĩ wa Eldoret, kauntinĩ ya Uasin Gishu, Mombasa, Trans Nzoia, Kakamega, Vihiga, na mũsyĩnĩ wa Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ, katĩ wa isio ingĩ mbingĩ. Each constituency is supposed to have at least 200 units to start with. So the units are distributed all the constituencies to make sure that we are able to reach mwananchi where he is. This is the time, na kũyĩkwa ingĩ mbingĩ. Nĩ kana ithyonthe twĩkalae nyũmba decent. But kĩu nĩkyo president ũkwenda kũachieve, nĩ kũ create opportunities kwa andũ maitũ, mũno mũno andũ ma mũika. Na isu mwĩsoma nela kĩkwambĩĩa kũu kwitũ. Ĩkũlyo ĩnene kwĩ mwene nthĩ na yĩla yaĩte wa kũsũngĩa nĩ ũw'o kana nyũmba ithi no ikwatĩkane nĩ mwene nthĩ wa ũkwati wa nthĩ, kana kwa lũka ĩngĩ, nyũmba ithi nĩ affordable. There is a chance for every Kenyan. Those who want bigger houses will have an opportunity to get it. Those who want affordable houses will have an opportunity to get it. And those who want social houses will have an opportunity to get it. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ũmũnthĩ nĩ myaka 2 kuma Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua maĩthwa kĩthitũ kya wĩa kwĩ matukũ 13 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2022, ĩtina wa kũsinda ĩkoani ĩla yathakĩtw'e kotinĩ kũleana na ũsindi woo. Kyathĩ kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya Kasarani mũsyĩnĩ wa Ilovi. Yo nthĩnĩ wa myaka ĩĩ ĩlĩ, silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩkĩte ata maũndũnĩ ma ũĩmi, ũiiti, ikundi na maũtandĩthya manini? Mwandĩki witũ Caleb Kyalo nũthianie ũthũkũmi wa myaka ĩĩ ĩlĩ na atũmbanĩsya livoti ĩĩ. Nĩ kuma Mũsumbĩ Ruto oosa ũtongoi, yu nĩ saa sya kwĩthyũũa na kũsisya ũndũ silikalĩ wake wĩkĩte na kana nĩwĩanĩsye mawatho ala mũlengo wake wanenganĩte nthĩnĩ wa manifesto yoo. Tũkĩkunĩkĩla sekta ii, ila nĩ sekta ya nĩma, viasala ii nini kana MSMEs, nyũmba sya ndĩvi ya nthĩ kana affordable housing, maũndũ meũkony'a ũkui, na ĩndĩ maũndũ meũkony'a ũima wa mwĩĩ. Mũvea wa ũĩmi waĩ kĩtuĩ kĩnene kya kambeini ya Mũsumbĩ Ruto. Kĩeleelo kyake kĩnene kyaĩ kũete ũĩkĩĩthyo wa lĩu wa kwĩana, kana food security, vaa akĩathana kũete fertilizer ya thooa mũnini, na nĩyo fertilizer nĩwookie wa thooa mũnini. Na ndio mimi nataka niwaeleze wakulima wa Kenya ya kwamba tuko na mbolea ya kutosha. Tulikuwa na changamoto kwa sababu ya kusafirisha mbolea, tuko na vita huko sijui Ukraine, tuko na vita huko katika Red Sea, ikatulazimisha tuzungushe fertilizer ipitie mpaka ipite South Africa, ikachelewa kidogo pale nyuma, lakini tuko na fertilizer ya kutosha. Every farmer will get the correct fertilizer. Ateo mũveanĩ o ũsu, ũla mwaka wa mbee na mwambĩĩonĩ wa mwaka wa kelĩ watongoiw'e nĩ ũla waĩ minista Mithika Linturi, kĩlĩngĩsĩ kya fertilizer ya nzeve kyaumĩla, na kĩla kĩnamũtiie minista Linturi ndakwatya mũkululya wa kũsila makoani mbungenĩ na kotinĩ, na ĩtina esa kũng'uthũlwa. If indeed you are innocent, Kenyans want to know. Could be someone is trying to bring witch hunt to the minister. Let us be allowed to bring each and everybody who will set him free. Ngalĩkonĩ ya kũkĩlya viasala ii nini, silikalĩ wa Ruto nũeanĩisye mũvango wa Hustler Fund, na ũla wambĩĩie o mwaka wa mbee alika oou. Mũvango ũla ũendee mbika ya vau, ĩndĩ livoti nĩ kana amwe ma Kenya nĩmaemetwe nĩ kũĩva mũkovo ũũ wa nzĩa ya simũ, na vala amwe ma anaviasala mekwona ne kĩwango kĩ nthĩ mũno kya mũkovo, na kwa amwe ma Kenya makĩosa mate na mũvango wa viasala, syĩndũ ila syothothee mũvango ũũ kũema kwĩanĩĩw'a ũndũ silikalĩ wavanĩĩe. The benefits can be localized. Mũvango wa affordable housing, kana waki wa nyũmba sya thei wa nthĩ kwa Kenya, nĩwambĩĩie nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya. Ateo ene nthĩ methĩwa na mawoni me kĩvathũkany'o ĩũlũ wa mũvango ũũ, amwe makĩleana naw'o, kũu silikalĩ ĩkĩthingĩlĩla kana mũvango ũũ nĩ ũmwe ũkwongela ũkwatĩkani wa mawĩa kwa amũika. Lot of youths, vijana pale mtaani, wanasuffer kutafuta job. Na wakati hii affordable housing ilikuja, ilisaidia baadhi yetu. Huwezi pata kijana ametoka mtaa, ameenda kukaa hivyo bure. It will give a chance to a boda boda guy and every hustler in Kenya who today lives in a shack that has no water, that has no electricity, that has no access, that has no sanitation. It's going to dignify their lives, and they too, like the rest of society, can own a home. Ngalĩkonĩ ya ũima wa mwĩĩ, silikalĩ wa Ruto nũnendie kũete mũvango mweũ wa SHIF, kana Social Health Insurance Fund, ũla ũkũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwakwata ũiiti kwĩanana na ũkwati wake, na ũla ĩngĩ ũkũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa ũkwati wa nthĩ nũnũkwata ũiiti vate ndĩvi. Mũvango ũla ũkĩte vatili ya NHIF. Mũvango ũũ nũnakomanie na mawoni me kĩvathũkany'o kuma kũla kwĩ ene nthĩ, amwe makĩleana naw'o na angĩ makĩũkwata mbau. Na kĩlĩngĩsĩnĩ wesa kwĩthĩa namo matakĩtalĩ nĩmatwaĩĩsya mĩkomo makĩenda silikalĩ ĩanĩsye mavata moo ta kwongelwa mũsaala. Ngalĩkonĩ ya maũndũ meũkonya mĩkũmũkanĩlye ya kĩmatukũ aa, kana digital super highway, silikalĩ wa Ruto nũnavanĩĩe kwamangya waya sya kũsambasa nzeve ya internet, ũndũ ũla ũendee kwĩanĩw'a o na kũtw'ĩka ve na ũvĩndũku nthĩnĩ wa mũvea ũnũ. Soft pressure is how a person can face the going up. Sekta ii nĩsyo silikalĩ ĩneekũnaa kĩthũi na kũweta kana nĩyĩkĩte maũnene, ĩndĩ kya ũsengy'a nĩ kana maminista ala manakwatie mĩvea ĩno nĩmanavetangiwe na angĩ mathamw'a. Aa nĩ vamwe na Mithika Linturi ũla ũnaĩ wa ũĩmi, Simon Chelugui wa MSMEs, Susan Nakhumicha wa ũima wa mwĩĩ, katĩ wa maminista angĩ. It is creating employment for our young people. Na kwa hivyo ndio sisi tuko hapo tumekwama kwa hii program. Nataka niambie hao wajumbe asante. Yu nthĩnĩ wa myaka ĩsu ĩlĩ ya silikalĩ wa Ruto, nũnatatie ũkũna syĩndũ, ĩndĩ Akenya amwe meweta kana akũnĩte syĩndũ naĩ. Ĩkũlyo ĩnene ne kana myaka ĩsu yatialya twangĩ ũsakũani, silikalĩ ũũ nũlinde myame ĩno ya ũthũkũmi wĩ mateng'e na kwĩanĩsya kĩla yathĩte mwene nthĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Nĩ mũvea Caleb Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, nĩtwosie ĩvinda ya kũneenany'a na ene nthĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Twĩenda kwĩw'a mawoni moo ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza nthĩnĩ wa myaka ĩsu ĩlĩ. Na aa nĩmo meĩ mawoni kĩvathũkany'o kuma kwa ene nthĩ. Ĩĩ na mũtongoi witũ, Bwana President. Na andũ aingĩ mũno mamũlaumĩaa kĩla mũthenya mayasya ndathũkũmĩte. Na andũ mate na metho, na maĩle ũvungũa metho, na makamanya kana mwana ũsu nũthũkũmĩte. Nũndũ wa kwĩthĩwa ambĩĩe ũkũnwa kuma ona atosete kĩvĩla, na andũ ala matendaa ũtongoi wake. Na andũ asu matendaa ũtongoi wake mũthenya ũmwe no makawona, na nĩ kenda mamanye kana nũthũkũmĩte. Kya kelĩ, serikali yasakũwa, ithyĩ ananchi nĩtwaĩle kwathũkanga kabisa, tũkanenga mwanya serikali ĩkathũkũma. Ũthũkũmi ũla wĩvo nĩ mũseo vyũ, nĩ perfect. Na twaendeea ũu maũndũ meũseũva. Nĩtwene especially nthĩ, area ila ingĩ eka sya Ũkamba. Ũkamba ithyĩ ti ũndũ twendeesye nũndũ wa kũpinga ũtongoi ũla wĩvo. Na nũndũ wa ũlea ũlika silikalĩnĩ, nĩ kana maũndũ makaĩla. Nĩtwene Thwake yekalĩte yaũngamie. Nũndũ o vaatwa mbesa, ũpinzani maendaa kwasya nĩsiĩwe ona itavikĩte. Kwoou tĩthĩwa ũtongoi vatĩ. Kwoou ithyĩ Ũkamba twaĩle ũkwatana nĩ kana ũtongoi ũla Ũkamba w'o, ũtongoi ũla wĩ kũu naitũ tũvikĩwe. Syĩndũ syakĩtie kwambata, aĩtye syĩndũ nĩsyũthea, but vai kĩndũ kyaesa ũthea. Kuma Ruto ekalile kĩvĩla, twĩthĩĩtwe na ikw'ũ mbingĩ mũno vyũ Kenya. Syana nini, sana sana syana nini, maũndũ mathũku vyũ, na corruption yingĩvie vyũ Kenya. Kwoou manda vai kĩndũ Ruto wĩsĩ watwatha kĩkĩkĩte, kĩla kĩvo nĩtũendee ona kũmĩa ta wananchi. Nĩ wanangĩko. Na nditonya mũnenga kĩndũ nĩkĩ, nũndũ sana sana ikw'ũ nĩsingĩvie vyũ. Na ũvũngũ waingĩva vyũ. Yu teyo twambiona newsini kana njĩkĩĩa airport yitũ ya Kenya yĩna mathĩna maingĩ vyũ. Yĩna mathĩna maingĩ vyũ. Na vyu vo twaĩle kwĩtha tũyumya tax ila mbingĩ vyũ, tũkeyĩka ta wananchi, tũkeyĩka maũndũ ta wananchi wa Kenya. Kwoou vai kĩndũ ndonya mũnenga, kĩla kĩwekane na ũvũngũ wonanga ma andũnĩ amatha ũndũ ta president eke, na itũkwata moko ithyĩ wana biashara tondũ ithyĩ twĩvaa tax Kenya. Vai kĩndũ tũendeesye, mbesa ila watwathie, vai kĩndũ wanawa silingi 500 hustler fund, ona ndĩũwa lĩu, ndĩũwa mũtu. Ndĩ kĩndũ ĩkũũtethya, wamina yo yekala mĩthenya ĩlĩ na no ũla biashara ũthimĩĩte. Marikiti ikutumasya syĩndũ sikũka. Syoka ũyĩthĩa ona ala me nasyo ũikwata na thĩna nũndũ ũte na capital ya kũkwata, ndũkwata kĩndũ. Kabisa kabisa, Ruto ndonya mwĩkĩa 0%. Yaani, e below sea level, nde kĩndũ waaĩka ona kĩmwe. Na tweteelete kũmumya nũndũ vai kĩndũ ona kĩmwe Ruto waaĩka. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. Aluta continua. Be taken through by real, The strike is still on. It's a 21-day strike notice. All the labor. Sisi tuko wazi kwa maongezi, tuko wazi warekebishe, na on top of hizo mambo ya discrimination, mishahara imekuwa ikichelewa. Tunapoongea hivi sasa, kuna kaunti mingi sana ambazo zinadai mishahara hata miezi 3. Miezi 3, miezi 2, watoto wamerudi shule bila karo, watu wanafungiwa manyumba, watu ni wafanyikazi wa serikali, lakini hawawezi kutimiza yale mambo tu ya yale mambo ya kawaida. Hivyo basi tumesema tumechoka, punda amechoka na lazima apewe haki yake. Watu wetu wameenda retire, na kwa sababu pesa zao za pension ambazo kufikia sasa kaunti na zinadaiwa na pension schemes kufikia milioni 60. Bilioni 60. Ni pesa nyingi sana. Watu wameenda retire, wanaenda kukufa kwa sababu hawana pesa ya kupata wakienda retire. Ili hali mtu amefanya kazi miaka 30, wengine wamefanya 40, 35, wamefyozwa na mwajiri ambaye ni serikali. Na tujui hii ukatili umetoka wapi. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hizo pesa kwanza za pensions lazima zilipwe. Lazima zilipwe, liwalo liwe. Mjinga akierefuka, mwerefu huwa mashakani. Sasa sisi tuliokuwa tunahesabiwa wajinga, tumeerefuka. Basi yule mwerefu ambaye anatunyanyasa, tuko mbioni charo kwa charo pamoja na yeye, na tutaandamana mpaka tupate haki. Consequently, if these demands are not met, all county government employees, who include but not limited to the various categories, cadres of workers that include revenue clerks, ECD teachers, firemen, enforcement officers, garbage collectors, environment staff, parking attendants, TVET instructors, mortuary attendants, sorry, ambulance attendants, shall down their tools by 24th September 2024, beginning midnight. This notice is given under Section 76 of the Labour Relations Act. Na ĩndĩ nĩtwĩtya ũekeo nũndũ wa mathĩna ma wasya. Maũvoo asu makonetye ngwatanĩo ya athũkũmi ma silikalĩ sya kaunti mainengane notice ya kũtwaĩĩsya mũkomo kuma matukũ 24 mweinĩ ũũ wa kenda, maiteta kana mayĩthĩĩtwe maianĩĩw'a kana maiĩwa ilovia syoo sya pension ala mathyũmũĩa wĩa o ũndũ ũmwe na kwĩthĩwa mateũkwata ũthũkũmi wa silikalĩ ta athũkũmi ala angĩ ma silikalĩ maũndũnĩ me kĩvathũkany'o, na mayenda silikalĩ sya kaunti imethukĩĩsye, na ethĩwa maithĩnĩkĩa maũnyung'ĩsyo moo maivikĩĩa na kũtwaĩĩsya mũkomo. Na ĩndĩ nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa mawoni maku, nũndũ wa masaa tũivikĩĩa ũkunĩkĩla mawoni maku, ĩndĩ endeea na ũtũmĩa kwa 23915, na ĩtĩ ũkunĩkĩla mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa.